Turi hanze kubera ko agashahara kacu katariko karaboneka, kakaba kararenganye amatariki twahora tukaronkerako, kakaba katarashobora gusohoka. Amezi 2, ukwezi kwa mbere twahembwe ku nduru, tumaze kugira grève baduhemba amafaranga biyumviriye, baduha amahera make. Abashefu bacu barakubisa amezi 2 badahembwa, nabo nyene baguma babarindiriza uko nyene. Natwe twari twarasezeranye ko itariki ya nyuma yo guhembwa ari itariki 10, ariko haraheze nk'amezi arenga 5 duhembwa ari uko turinze gutera grève. Bamwe tusimuhira turinyegeza abo dupangiye, ku buryo iyo upangiye umuntu nawe aramubwiye ati naze tariki 10 nzoguha agafaranga kawe k'inzu, hari igihe no gutaha udataha ukisamaza mu mihana kubera ugumana isoni z'umuntu upangiye. Iri shirahamwe ridukoresha yitwa Hama, mugabo haje akandi gasosiyete kitwa Buremfu, niko twagiraniye contrat ko kajejwe gutora amafaranga muri Hama kakaca kayatumwa. Ubuhereye uno munsi jewe mfise nk'umwaka n'amezi, naragiye mu kwezi guheze muri INSS nta n'ifaranga niri ririyo. Amafaranga yempo baradukata, ntituzi ko yaja mu kigega cy'igihugu nuko yaja muri ako kantu. Ibi bintu n'ukuri birateye isoni. Hariho bene wacu baca baca inyuma ya twebwe bakoresha ngo bagomba baturangura imishahara, aribo bitwa bajya aba managing bajejwe imishahara. Natwe twasaba yuko abo bantu leta yobanza ikaraba nk'iyi societe Bankobu, bakaraba abo bantu bakabakurikirana, na OBR aboneka bakurikirana, ku buryo abo managing batakwiye kubaho, kugira turanguriye imirimo twizigiye ati tuzofungurira imiryango, tuzoriha amazu, tuzotera imbere. Ico dusaba amafaranga ya INSS, je nk'ubu unye nari nsigaje imyaka mikeya kugira mpansiyone, naragiye kwisansumisa muri ukwezi guheze bambwira ko atana 10 ririye. Nkeneye rero ko dufaranga bankase batumpe, kandi hatura abakozi bashika 500, harura abakozi bashika 500 ata muntu ariko atwa amafaranga ari munsi y'ibihumbi 15 mu myaka 3 wumva jahe.